Бийса хьатӀаэцаш, седкъий гучадоал, хало тӀакхаьчача, къонахий гучабоал яхад вахар дайзача, дукха хӀама зийнача, зеркал долча наха. КӀоарга чулоацам болаш, хӀаранена уйла е тоам болаш дешаш да уж. Россе цхьана хургда аьнна кулг яздаьча хана денз маьл хиннача тӀема тӀа дакъа лоацаш хиннаб вай дай. Архивни каьхаташца, сурташца цох дола тешалаш шортта долаш да. ГӀалгӀай кагий нах массаза белгалхиннаб шоай деналца, майралца, яхь хиларца, къаман а йоккхача даьхен тешаме хиларца. Паччахьалкхен эшача хана хьалхара арабоалараш цу тайпара кӀантӀий ба. Тахан сона дувца лов Афганистане советий Ӏаьдало оттадаь хинна декхараш кхоачашдеш лаьттача тӀемахочох Мацийнаькъан Бексолта Харонах. Уже шу даьннадар тхо Германе долаш. Цига чу тхо Афганистане, иштта апрельски революци яьннай аьнна, новкъостала нах бахийта гечбеш ба аьнна, тхога хьатӀадера, хьатӀаденача, бакъдар заявленеш дукха наьра язъяр цига чу. Со вага аьнна. Цу чу со цхьаькха вар Оздоев Ширвани яхаш. Оздоев Ширвани ва, Оздоев ИсмаӀал яхаш, галаш. Из до конца цу Пархаме самолёт кхаччалца соца вера. Цига чура из юхаваьккхар. Цига чу кхийттар сох сай хинна одноклассник, цу Темплине дар из аэропорте. Оздой Ӏумар, Горокой Ӏусман, тхоца цхьана дийша кагий нах. Цига чура тхо самолётаца Туркмене, Ашхабаде Ӏодоссадаь, Ашхабадера. Цигара Кушке дӀадигар тхо, цу Кушке оаха цхьа кӀира даьккхар. Ну, обычно перед входом в другую страну цар правилаш, закон, обычаи, куда можно, куда нельзя заходить, из тхо обучать деш, буквально цар короткий еш цар, кхалнах женская половина, мужская половина яхаш, из къамаьл обучить даь. И тхо снарядить даь уже, тхо своим ходом уже Афганистане Ӏочудигар. Цига чу тхо Ӏокхаьчар, Ӏокхаьчача как раз провинция Герат яхача метте, цига чу уже обосноваться даь. Е Ӏумари, ну, цхьа хьай царна хилча атта ма хулий хьай къаман цхьа хилча. ТӀаккха из Ӏумари сои дар. Черсий бар цига, кхо-виъ черсий бар тхо царна. Цига чу тха служба дӀайолаелар цига чура. ТӀаккха распределить даь тхона поротно, по батальонам. Первый батальоне дар тхо. ТӀаккха Ӏумар, бакъдар аьлча, цул тӀехьагӀа тхога дехар дайта, разведрота яр тха, полковой рота, разведрота. Тхога массанега дехар де аьнна, цхьа черсий вийна вар цу чу старшина волаш. Черсий вар цу чу командир разведроты. Эцаргвац цар, дехьа воаллаш а, духьал ваьлар чӀоагӀа, бакъдар аьлча. Ӏумар, чӀоагӀа желани яр цун разведка. ТӀаккха разведка полка хьалхашка лелаш ма йий, дозор мо хӀама ма йий цун. Деррига хьалхашкара препятствий деррига хьога сообщать деш. Цига из дӀачувахар цу чу. Вот цига чу служба дӀайолаелар тха иштта. 1970-ча шера октябрь бетта Казахстане ваьв Мацийнаькъан Бексолта Харон. 1978-чеи 1990-чеи шерашка эскаре Ӏамал деш хиннав из. 1997-ча шера Новосибирск яхача городе юртбоахама университете деша отт Харон. Ший профессеца дувзаденна тайп-тайпара балхаш ду цо. Ӏаьдал дехачул тӀехьагӀа цхьацца базареш къахьега программа турпалхочо. Тахан вай дукхагӀа дувцаргда цун тӀема наькъах лаьца. Вай лакхе ма аллара, Афганистане хиннача тӀема тӀа дакъа лаьцачарех цаӀ ва из. Мациев Харони сои хӀанз сразу эггара хьалха дӀачувахар войскашца цхьана дӀачудахар Афганистане. Из Германера воалавар, со Свердловскера вар. Дерригаш цхьана из мотострелковый батальоне вар, со танковый батальоне. Тхо шиъ, тхона эггара хала йолча ха яр тхо шиъ цига нийсвеннар. Даже питани цхьаккха хӀама, обмундировани цхьаккха хӀама йоацаш, сразу по тревоге хьалгӀовттадаь дӀачудига дар. Пока хӀанз ах шера лаьтта почти дийша даьдар, лаьтта танкачи БТР-чи дийша даьдар. Боевых действиях хӀанз тха полк эггара чӀоагӀа, цу хана тха дивизи юкъе эггара чӀоагӀа участвовать деш яр боевых действиях. Герате, 101-й мотострелковый полк яр тха яр. Саланг яхаш перевал, 90 километров лоамагӀа тӀадахар тхо. Хьога Ӏочухьежача хана гусеница иштта ах ара. Берда хӀана Ӏочухьежача хана берд кӀалхара бӀарг, бӀарг мо лоаца берд болаш. Цига хӀана хьалтӀадаьлча, цу афганский цхьа батальон йохаяь цига помощь хьалтӀадохаш дар тхо цига. Полностью цар батальон йохаяь дӀаяьккхаяр цар афганский. Цу хана тхона кхийттандар, тхоцара цхьа лазабар, висаг вийндар цар. БӀаргашта хьалоацаш хьадахьаш цхьа хӀама адам хилацар. Ахьан бийсан хьан гу баьккхе костёр, Под утро обстрел йолаю. Цхьа Даьла ирзагӀа хьона лаца ца везача, кӀалхарваьлар тхо шиъ цига. Кхерамеча моттиге ма йий, со водачул кхывар нийсвалар цига аьнна доацаш, цӀаккха уж мо йола уйлаш ца еш, ший тӀема новкъостий лоархӀам беш чакхваьннав Харон. Танковый батальон тхо оцеплени латтар, а уж прочёсывать де болхар. Ши хӀама дий, из дий. Цу хана дика кӀалхарваьлар. ЦӀа со воацаш ваха хьона, тхоца Оздай вар, укхаза юртара, Ӏумар яхаш. Из вийра. Тхо эггара хьалха потери хьона гӀалгӀай. Тха полке хилар гӀалгӀай. Из Ӏумар цу бийсан цхьана баьгӀа бар хьона, из Харони, из лоралелахь, укх Харонга лоралелахь яха, из дӀаяьккхалхар Дала. Цхьа мара кхийттаяр хьона. Из разрывной пхо чу кхийттавалар из. Харон хьона кӀалхарваьлар. А из цунах кхерача хана ер Ӏумар дӀаваьлар хӀамаш. Ер Къостай хьона, ер министр хиннар тхоца ма варий, цар батальоне вар из Абабакар. Лазаваь хӀама цунна а ховндар. Тхоца цхьана гӀалгӀа, из цхьа Ӏумар вера мара. Шов хьона, човнах кӀалхардаьлар тха вешта хьона. Контузеш хӀамаш гӀур. ЦӀа хьона дӀадаьнна, 15 минот даьлча юха тхо доагӀаш, уже мина дӀаеллаяр цар. Цу 15 минота дӀа-хьа тхо дахача хьона. Контузи, просто контузи хилар иккха хьона. Танка дукха из делацар цо. Ну, БТР-м бакъдар пробить дора минас. Хало дукха яйра. ХӀаьта цу хана зӀамига волча хана, хӀанз ца мемаш дар, кхерам, из е дамаш дар, лоравалар, дукха хьаькъал, зӀамига хилар дарий хаз, доастам хетар, кхеравенна юкъавала. Иштта из дар цига, дукха дер даьлар. Ну, постоянно хьона тха полк хьона боевых действиях хьона. Командир полка хьона, если не себя жалеете, хоть родных пожалеете, полк. ЦӀагӀарбараш мукъа шоаш из де аьнна. Шоаш из ца дой. Тха полке дукха потери хилар. Со тӀавоагӀача хана за 180 тӀехьабаьннабар убитых, раненый боацаш. Иштта хьо дӀаара хьежа пена, хьажкъи меттахь дикит ву, царех ца го топ, бакъдар аьлча. Хало лайна маьрша цӀенах кхийттар. Харон хӀанз долхаш, доагӀаш, дика мотт дика лелаш да. Рейдах даха цкъа шозза уже цига кхерам бар, бакъдар аьлча, первоначально шозза-кхозза, а потом уже дӀадоалаш страх дӀаяьлар тхо. Да, ма. Иштта дӀайолаелар тха служба. Мукъалехь де, Ӏоажал йоацаш саг легмаш ва, из бахьанца хила, со наводчик вар, из Ӏумар наводчик вар. Тхоаш наводчикаш долаш а, кишлак окружить ма дора обычно на рассвете. Пехота чу йолайора, чистка. ТӀаккха тхо, водители, тхои наводчики да тхо. Тхо хӀама хозий рацица уж доаллаш да хӀама даггара. Боабеш, ранить деш, дӀа, из прикрывай, сможешь, тӀаккха уже нерваш выдерживать дацар. И мы пошли тоже. Тхоашта когаметта цхьацца вута-вуташ. Даш догӀар тхо. 14 января тхо Ӏочудигар цу чу, уже лагере дар тхо, в 80-м году. 16 ноября в 80-м году со цӀагӀа вар. ТӀаккха соца хиннар Оздой Ӏумар вар, гӀалгӀай. Эш Экажев вахар, Къостой Абкаря, министр хилар-кх, вийрар-кх в 2004 году. Из вар соца. Из тийшан вийрий. ТӀаккха Галашкера Оздоев Ширвани яхаш вар, Местоев Амир вар. ТӀаккха цхьаькха вар тхоца, шоана бовза хургва дика, Цездой Мухьмад яхаш, цхьа ши шу хьалха валар из, военкомате болх беш вар из. Из, Дала со волча лагере из хьавоагӀар, со рейдах хулар. Абкар постоянно хулар тха части. Коптерщик, заведует, да, чуть хулар. ТӀаккха сои Ӏумари тхо рейдах хулар. Ди из тха часте вера, ди из тийша бӀарга ца гуш. Спустя 34 года дар хац. Цул тӀехьагӀа цӀакхаьчача вӀашагӀкхийттар тхо шиъ. Афганистане вай эскара духьал лата нах кийчбеш, царна тӀема гӀирсаца, герзаца, техникаца гӀо деш хиннай бӀарчча паччахьалкхенаш. Цудухьа иззал бӀаьхбенна хиннаб из тӀом. Харон цхьа шу гарга ха яьккхай цига. Цу юкъах дукха тӀема сурт дайнад цун. Провинци Герат, йоккха город да из. ТӀаккха цу чу кишлакаш, юрташ, дӀа мел вода лоамаш, дӀадохаш лоамаш да хьона шортта, душманаш ба хьона лакхера. ӀотӀаэтта. Цигача оаха цхьаннахьа эттар тхо лагерь образовать де, палаточный городок хьаяьш, цигача обстрел йолаяьр тхо. ТӀаккха цхьаькханахьа дахар тхо, цхьаькханахьа тхо дахар хоза моттиг яр оаха. ВӀаьхий, байий, прудаш, озераш долаш, ступенькаш, цхьа цига чу вай цӀагӀа латтача гой Менги бӀаргабайнача тӀехьа вӀаьхий саг вар. Аьшки Менги, цига цӀагӀа бӀаргабайча вӀаьхий саг ва из. А цига лаьтта саманне кхы хӀама яцар. Бахаш бола нах миска бар, шоаш дӀадувцаш дола кӀади, цунах лепёшкаш, доахан, из мара царга кхы хӀама дацар. А вӀаьхий саг цунна ераш чулатташ бар. Иштта положени яр. ТӀаккха цул тӀехьагӀа кхоалагӀа, цхьаькха моттиг хийцар оаха, цига боевой охраненеш Ӏоутташ, круговой. ТӀаккха тхо рейд, курс, колонна арайоалача хана определённое расстояние тхо обстрелаш еш, из хул нийслора тхо юха. ТӀаккха юха оаха кхозза диъазза хийцар из место лагеря, хучу налёташ еш тхо. Ну, в тех годах 101-й полк эггара боевых участвовать деш, эггара чӀоагӀа лоархӀаш яр из цу хана. Полковник Коптяев яхар, хила, интернет чу вовзаш ва из, банда Коптяева оалар цунах, цу полках. «Голос Америки» постоянно передавать деш. Ну, опыт чӀоагӀа йолаш вар из, боевой стаж йолаш, дукха лийнна, тамашта дукха. ТӀаккха из бахьанца мы без потерь полностью возвращаться дора дукхагӀа, рейдах тхо дахача, ворхӀ-бархӀ ди даьккхача. Из тӀема кхеташ хиларах. Из кхеташ хиларах. Расположение, ночной дозор, дозор мишта йохийта, разведка мишта лелаю, деррига зависимо да от этого тоже. ТӀаккха цар первоначальная колонна йоди, первый подбить еш тӀехьа, кхы баха моттиг мичай, ущелье, цхьа узкий коридор чу нийсденнача тӀехьа, цига чу цар Ӏочуйолайора обстрел. ТӀаккха объехать этот, и в какой момент объехать ховр цунна. Уже Ӏама вар из. Афганский, цар тӀом бий, хьаӀомабаьбар укхо, ведение войны афганской. ТӀаккха цар воинаш, цар салтий ма барий тхо, цар совместно хулар цар бараш. ТӀаккха царна ховр цхьацца йола кишлакашка мича воагӀар мишта. Бахаш болча нахаца тарбала а, царца мотт лаха а вӀаштӀехьадоалаш хиннад Харона а, цун тӀема новкъостий а. ЧӀоагӀа лоархӀаме, теркам лаца а, лорае езаш моттиг хиннай из. КӀалхара нах дика бар. Ну, оаха сухпай яа хӀама телар царна. Хьалъяа хӀама йоацаш ма бий нах. Къе бар, миска бар, хьалъяа хӀама яцар. Аз яхар, цхьа участок, хӀанз 10 сотых яле, 15 сотых яле, дӀадийна кӀа да цар, из кӀа хьатӀаяьккхе, вай даьша яр-кх из хьалха кхесташ кхалхар. Цо сайна йийна-кх из, цу чу гӀолла из чакхбаьккхе, цунах лепёшка. Ӏаькъа лепёшка хьа, мел чам болаш яр из, я. Маша даьттал, Ӏочуотташ хилар царца, оаха дукха йиай из. Харона кхоачарча наха къаьстта дика хет шоай цӀенах хьаваьнна саг, иштта ше мел кхаьчача метте денала гӀулакхаш хьокхаш, наха юкъе а, Ӏаьдала хьалхашка а боккха лоархӀам болаш хилар. Бексолта воӀ Хьарон дика гаргара саг ма вий из, дика новкъост ва из. Тайпан юкъе хатар этта моттиг хилча, дика дечун тешаме воагӀар, моллагӀа хатар хинна моттиг нийсъелча, таьзет дора моттиг нийсъелча, кӀезига могаш воацаш ха а даь яьккхай цо, цхьа юкъ лазаш ха яьккхай цо, цул тӀехьагӀа цхьаькха цхьа лазар кхийтта ха яьккхай цо. Шийна ца могашехь ара шийла яле, ара латта йиш йоацаш яле, ца веш ца Ӏеш, цхьа иштта лаьрхӀа хӀама дий, гаргалон дола хӀама лаьрхӀа а долаш, вахар-вар хоза долаш. Даьша оалар, дика мо е лелалургдац оалар денал доацача сага. ТӀаккха цудухьа вай ва аьнна, цунах цхьа ший саг хестар, цхьа гӀалгӀашта юкъе цхьа Ӏаяха, хоза лоархӀаш мичад из, хӀаьта оаш хаьттандаь, сайна цунах ховр а воал со. Цхьа денал долча саго лелалургдола хӀамаш ший карагӀдоалаш, иштта эздий воша а, новкъост а даьр ва из Хьарон. Дезал оамалах кхебаь, ший Афганистане дӀашига вай, цхьа тӀом беш цига чу лаьтташ контингент дӀаяхаш паччахьалкхе, Советский Союз йолча хана, цу хана цига чу шийна хьатӀадилла декхар кхоачашдаь, эсала воацаш, доастам воацаш, новкъосташта тешаме новкъост волаш, тӀемахо волаш, чакхваьнна, цӀа а даь венав из. ТӀаккха хӀанз цу тӀем чу Ӏомадаь хӀамаш, новкъосташца гӀо дар, Ӏомадар, уж хӀамаш хӀанз а ший дегӀах дохкаш, хоза гӀулакх доаллаш ший дегӀах, ха дӀаяха яле а, хано Ӏаяха кӀалвита воацаш, из гӀулакх ший дегӀаца доахкаш ва из, дика гаргара саг, дика новкъост ва. Зене зуламе воацаш, хьона хьаде гӀулакх долаш, кура сонта воацаш, хьона лала саг хилар доккха беркат да. Цу мо нахах ва Хьарон яхаш дийцар тхога цун лоалахьа бахача наха. Цхьана деша даьхад, цхьана хьалкхийнад, арме водар, арме вахав. Со цхьана хьаерраш кхыча хьаьшта арме дахьа даха моттиг дийсай, цига чура ха кхоачаш цӀа даьхкад. Цул тӀехьа хьаллакхе тхо дахача хана цига оползневой зона яхаш моттиг ма ярий из. Цу оползновой зонера ӀокӀалдаьха укхаза. Укхаза Язди-Юрта тӀехьа даха Ӏохайшад тхо. Тхо укхаза мел дахача хана денз царна тхоай барт луш, цхьан цӀагӀара вежарий мо даьхка нах да тхо. Цхьан цӀагӀара дезал мо даьхка нах да тхо. Эшар дӀа-хьа оалаш, дӀа-хьа луш, из иштта, вешта, дӀа цхьан цӀагӀара вежарий мишта хул дезал, уж мо даьхка нах да тхо. АгӀар цӀенгара, хӀанз агӀар цӀен нахагара, агӀар вежарашкара, мискъал зарратал долаш дола кӀезига хӀама, доастам хӀама, харцахьа долаш дола хӀама хьабӀаргадайна дац тхо. Укх Хароний дезал военный болаш, хӀанз Украине СВО яхаш йий вай из операци, цига чу а болаш, цигара цӀа а боагӀаш, цӀа а боагӀаш, из де шоай дази, нанази яхачоа тӀехьа а болаш, агӀар мо тӀехьа а болаш, даьни нанни, иштта хоза беркате дезал ба агӀар. Цхьан сискал юаш, цхьан улица, цхьан метр 10-15 мара ца дахаш, йоккхаш ха хьалъяьккхай оаха. ЗӀамига 65-й, 66-й года денз Казахстане тхо цӀадаьхкача цхьан юхе даьха да тхо. Дала цхьан саго, е Рустам иштта вар аьнна, цунга дӀаала ца дезаш, Хьарон иштта вар аьнна, сога хьаала ца дезаш, иззал чӀоагӀа дӀа-хьа даьха да тхо. Дийнахьа, бийсан. Ар да сона вувц, ар нана сона ювц, ер арме вахача хана ар ма аллара, дувца этте дукха да. Ер арме водача хана, арме вода аьнна, цига даьха да тхо, цунна провожать даь да. ЦӀавоагӀача хана лозаваь вар ер цига, Афганистане лозаваь вар. Лозаваь, Хьароний когаш даьхад аьннача хана, из цу улица даьлларх, из дувца дезаш дацар. Из чӀоагӀа, из йоккха саг валча хургдацар, иззал тезет. Цу улица хиннаш дола хӀама. Иззал наха дукха везаш, наха вовза вовзаш, наха дӀаде гӀулакх долаш, наха царна барт болаш яха семья я ер. ХӀанз укх сахьаташка, хӀанз тхо Ӏодахкале, да валар укхаза, тхо Ӏодаьхкача тӀа нана ялар, да, нана, шаккха доацаш хӀанз ераш шоаш ба хьабе хьакхийна. Укх ма аллара, де гӀулакх долаш, де эхь-эзар долаш, де эттача метте де къамаьл долаш, тешаме уллув ваьнна дӀаваха, миччахьа дӀавига новкъост волаш, иштта хьалкхийна нах ба ераш. АгӀар да, тахан мо, хӀанз харцле эхь ма дий сага, укхун массанена цхьана яхар ма дий тхо. Тхоай дас яхар мо цо яхар дора, воккха саг вар агӀар да. Геттара воккха саг вар из, агӀар даь-да хила мегаргболаш, воккха саг. Но динал долаш, яхь йолаш, цо цхьа дош хьааьлча, дуккхача хӀаман мах болаш, хьаоттаргдолаш хулар цунах цо хьааьнна дош. Берийга оале, берийга ший дош дар, воккхачоа ший дош дар, фусам-нана ший, иштта чӀоагӀа справедливый саг вар. Тахан мо дагадоагӀа сона ер, тха юртара дукха дӀабигар Германе. ТӀаккха цу хана хӀанз мо телефонара хӀамаш а ма яцар, письмо мара. Афганистане дӀавигав аьнна, тахан тӀом болабелар, кхоана ераш дӀабигар. АлхьамдулиллахӀ. Даьла къахетам котбаьнна, ший ха, Дала енна ха яккха а яьккха, цӀавена, хоза могаш-маьрша волаш. Шийна саг йоалаяь, цул тӀехьагӀа ши воӀ, ши йоӀ дезал хьа а хинна. Тахан цу шоаш, шоай даь шоашта даьлар дола хӀама Ӏаш деллад укхо ший дезала. Дала хьакхалла, хӀанз из воккха вола кӀаьнк, Мухьаммад яхар, Украине вар. Хьай цӀагӀара саг мо мара хьона воацаш хетаргва, иззал дика кӀаьнк ва. Дала хьона маги, бӀеха болх бер воале, цӀена болх бер хьо воале, тхов тӀа вала везе, мичахьа Мухьаммад, хьавар, хьа гӀулакх хьадир. Эздел да цун гӀулакх, ламаз да, марха да, гӀулакх да, бехк ба. ЧӀоагӀа дика кӀаьнк ва дуненахь. Вот иштта укхунга долаш дола хӀама, телефон хьачу дӀа, Хьарон, ахча деза сона, машен еза сона, ер деза Ӏа аьлча, хьона Дала маги, цхьаккха пордув яц цу юкъе. ГӀулакх долаш ва-кх хьо. ТӀаккха дика хила йиш я саг. Ши воӀи ши йоӀи кхедаьд Маций-наьна Харона. ВоккхагӀа вола воӀ Мухьмад эскаре Ӏамал де вахав 2018-гӀча шера. Цигара воаллаш ше контракт язъе Волгоградски областе дӀавода из. Цул тӀехьагӀа кхы а дуккхача моттигашка кхоач Мухьмад. Юхера 2015-гӀча шера вай мехка Эбарг-Юрта латтача часте хьахьожаш ва из. 2022-гӀча шера денз Украине лаьрххӀа дӀахьош йолча тӀема операцен юкъе дакъа лоацаш ва Мухьмад. Украинерча бӀехача тоабашта духьал латаш, даьхе лораеш, къаман сий доаккхаш латташ ва из Россе турпал волча Хьоашалнаькъан Султанаца цхьана. Ший тӀема декхараш дизза кхоачашдара паччахьалкхен тайп-тайпара деза совгӀаташ денад цунна. ЗӀамагӀвар Бахьаудин яхаш ва. 2013-ча шера СурхотӀара лоаман кадетий корпус яьккхачул тӀехьагӀа Ярославле лакхера тӀема училище деша отт из. Цигара дийша ваьлча, из дӀахьош ва Калининградски областе 01907 номер йолча часте зенитно-ракетни дивизионе. Даь-наьна гӀайгӀе ца езаш, лела Ӏама, хозача оамалашца кхийна ба Харона къонгаш. Со мной там с самых первых дней находится старший сержант Мациев Магомед Харонович. Все сложности, все трудности, все ужасы, которые происходили, касались также и его, как и меня. Сына своего народа, сын прекрасной семьи Мациевых, очень воспитанный, религиозный, очень смелый, отважный парень. Были даже такие задачи, которые он ему ставил. Ну, сам с ним не мог туда проехать ввиду своей занятости как командира. Но он, будучи сержантом, преодолевал те рубежи, которые очень сложновато выполнить обычному простому сержанту, а то и даже офицеру. В настоящее время он находится со мной, выполняет задачи специальной военной операции. Отец у него, насколько я знаю, служил в Афганистане, был ранен, награждён государственными наградами. Сын, получается, Магомед Харонович, воспитан очень достойно. Семья его очень приятная. Даже когда в гости я приезжаю, очень, ещё до получения звезды Героя, вообще обычно простым офицерам, гостям, когда к ним приезжал, они очень радушно, с тёплыми объятиями встречали, приглашали за стол. Даже когда я уходил, были недовольны, что, грубо говоря, чай не попил. Но были моменты, когда приезжал на скорую руку поздороваться, заезжал. Значит, очень приятно знать и осознавать то, что у нас есть такие достойные сыны и такие достойные родители в нашем маленьком многострадальном ингушском народе. Хьарон дезал, къонгаш, Хьарона лелабаьча наькъа тӀа тӀемахой болаш, воккхагӀвар, хӀанз Украине латташ спецопераци, цу юкъе волаш, цигача тӀема тӀара юха тӀехьашка воаккхаш, кӀира, шин кӀира салаӀати, юха дӀа а вугаш, юха дӀа а водаш, шийна хьатӀадахка декхараш кхоачашдеш, Мухьмад воаллаш ва, зӀамагӀва Бахьаудин хӀанз капитан звани хьаэцаш, иштта тӀемахо а волаш. Цу дас лелабаьча наькъа баша а башаш, дас даьча хьехарах хьехар а долаш, цу дас дӀахьийха масалах масал а долаш, хьабоагӀаш латташ ба. Хьакхувш йолча тӀехьен довзийта деза вай Мацинаькъан Харон мо болча бӀухой вахара а, тӀема а наькъаш. Къонача ноахала хьаэца шортта масалаш да царгара. Из кхетадеш, цох уйла еш, вай къахьеге кхы а дӀахо толаргда вай къаман гӀулакхаш.